Tamamen milli bir ürün olacak. Diyabetikler de bu şurubu kullanabilecek. Önümüzdeki sene piyasaya sunulacak. Halasının geleneksel öksürük şurubunu geliştirdi. Her yaş grubu kullanabilecek. Önümüzdeki sene piyasaya sunulacak. Halasının çam ağacından yaptığı, çocukken kendilerine de içirdiği öksürüğe iyi gelen karışımı TÜBİTAK'tan aldığı 200 bin liralık destekle geliştiren girişimci doktor Hande Karagedik, önümüzdeki sene itibarıyla Mayıs ayından sonra şurubun ruhsatlandırılmasına başlayacağız dedi. Şurubun patentlendiğini söyleyen Karagedik, seri üretim için de yatırımcılarla görüşmelerin sürdüğünü belirterek, diyabetikler normalde şurup içemiyorlar çünkü içeriğindeki şeker oranından dolayı. Fakat biz tatlandırmak amacıyla içeriğindeki şeker yerine alternatif başka bitkiler kullanıyoruz. Aynı zamanda çam özütü kullandık. Bu şurubu her yaş grubu ve diyabet hastaları da gönül rahatlığıyla kullanabilecek dedi.